बाय इलेक्शननि बागै दुर दनपुराव खालायनो हानाय थांमानि एमएलए मिनिस्टार रक बाय बुकुगुरि फुटा शेमुली जमातिया अबाहानो नगो किपिलपुरो उसकुति बाय आसुमसा गुबुन मालकुम सालुकनाय रक बनो थुदायरै लेंरि रिरिखा अबाहानो सिनिउइ मालिया ब ताबो साखाम नगो खलायजा अबाहानो जत रिपुटा जत दल रक रकनि सिजाक नुकजो रक थांगि नायखिया Tamkeng kami na ugot mo. By election ni bagay sa MLA sar songbay tuhan puro dur thangai nawo kifil laikha ke ani skuti MLA quarter roza mute puro skuti nawoi nawo kifil mani ke oro puro tawar light drop ni bol sokoni skokto mani kana wo oro jaga wo khorok noi ke skuti o kaza te khorok sa ke sketch puro kaza khlai khayo ke borok no buyang slow ke salo oi khaika ke asomsa ani skuti ni tayar skuti oro bustang wa asomsa khawi ro khaika ke ang kuno khaimani amar mani khlai bi thaka ke borok ang lengui mani kuno khasili apro saboro ano khosma si saimani ada cycle rok tamjani rok khasaimani ya ke borok khorok thamno bangsini ya saboro Tapos saktam dera sak. ani oro yati oro jorago bike khamani doktor ang samani khano to operation mangna khano dui din pore khamani khano je oro makharo bokro doktor kono niya helmet puja nilage asimota Belaino kharong masisat borangni jibono bo somoy tamung phaisai tini kaisa bujuk sangbadik Shemuly Jamatia kaisa accident ka accident mani khanawoi ang bono bini sat lainani phaibar pore bini yapung logo onek chut bacha ka yapung baitha class karo bono lainani phaibari tai ang isoni kani prathono khane dotino bo hamoi baja tunghlai hamoi baja oi bini samungo tesa bini samungo tesa join khaimano phone ang son phone